Halo guys, ketemu lagi sama gue. Di sela kesibukan gue dalam repair atau servis drone kali ini, gue mau berbagi bagaimana cara upgrade RAM pada Acer Aspire Slim 22R2 C4. Caranya itu gampang banget ya guys. Sebelum kita upgrade DDR4 SD RAM-nya, kita cari tahu dulu spesifikasi notebook Acer Aspire 3 Slim ini. Langsung aja kita menuju website resminya ya guys. Acer Aspire 3 Slim ini dibekali prosesor AMD Ryzen 3 3250U 2,6 GHz dual core dengan operating system Windows 10 dan free untuk upgrade ke Windows 11. Dan untuk display dan grafiksnya yaitu pakai AMD Radeon Graphics dan screen resolution di 1366x768 pixel. Untuk memorinya dibekali dengan 4GB DDR4 SD RAM yang sudah tertanam di mainboardnya, dan ada satu slot kosong untuk DDR4 pada mainboardnya yang bisa kita upgrade menjadi 12GB DDR4 SD RAM-nya. Untuk storage-nya, laptop ini sudah menggunakan NVMe SSD 256GB dengan slot PCI Express, dan untuk supply-nya hanya memakan 45 watt saja. Oke, lanjut guys, kita bongkar notebooknya dan ikuti bagaimana cara upgrade DDR4 SD RAM-nya.